Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тунисен паттӑрлӑхне асра тытса республикӑра вӗрентӳ учрежденийӗсенче уҫӑ уроксем, паттӑрлӑх сехечӗсем, куравсем тата ытти мероприятисем ирттереҫҫӗ. Шупашкарти 158-мӗш ача садне ҫӳрекенсене вара мӑн асаннесемпе мӑн кукамайсен тӳсӗмлӗхне пирки хӑйӑр анимацийӗ урлӑ ӑнлантарса параҫҫӗ. Хӑйӑр анимацийӗ хӑйне евӗрлӗ те чуна тыткӑнлакан пулӑм. Пултарулӑха аталантарнипе танах ӑс-тӑна анлӑлатать ку ӑсталӑх. Ҫакна шута илсе Шупашкарти 158-мӗш ача садӗнче тӑрӑшакансем пӗчӗккисене хальхинче Сӑр тата Хусан чиккисене чавма хутшӑннӑ тыл ӗҫченӗсен паттӑрлӑхӗ пирки ӑнлантарса пачӗҫ. Тӑван ҫӗршыва юратма вӗрентес ӗҫе ача садӗнченех тытӑнмалла. Ачасене Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккинче вӑй хунӑ халӑхӑн ӗҫ паттӑрлӑхӗпе паллаштартӑмӑр. Ҫак ӗҫ пирӗн шухӑшпа ачасен ӑс-тӑнӗнче упраса хӑварас тесе питӗ кирлӗ. Ачасем аслисем мӗн каланине тимлӗн итлерӗҫ. Унтан хӑйсем те хӑйӑртан тӗрлӗ эрешсем туса иртнӗ кун-ҫул историне куҫ умне кӑларчӗҫ. Чӑваш Республикин Вӗренӳ тата ҫамрӑксен политикин министерстви вӗренекенсемпе тӗрлӗ енлӗн ӗҫлет. Паянхи куна уҫӑ уроксем ирттермелли меслет кӑтартӑвӗсем хатӗрлеҫҫӗ. Вӑл Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисенче ӗҫленӗ ҫынсен паттӑрлӑхне мӗнле ҫутатмаллине уҫса парать. Унсӑр пуҫне тӗрлӗ викторина, конкурс, сочинени, творчество конкурссем иртӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнчи мирлӗ халӑх паттӑрлӑхне асра хӑварас тӗллевпе мероприятисем тата йышлӑ пулӗҫ. Калӑпӑр, ҫывӑх вӑхӑтра республикӑра дистанци мелӗпе викторина иртмелле. Унсӑр пуҫне асӑннӑ темӑпа поэзи конкурсӗ пуласси те паллӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ульяна Пятакова, Бахтияр Велиев.